Neke Karbi a-vote pen le kehai kali, neke Karbi a-vote nangne. Neli nangpahaihe te nanghaiji ma? Neli nangrapdun te nanghaiji ma? Labangso alam komatlo kaningje ke nangtum chinilo. Non malom social media along chethang plup hangjang don marli atum. Neli arjudunbomlo. Anuttin a-video along ta bonta meaning ingsamse. Lasi neli jang chepaklang nangkoklo. Alangli Karbi a-vote nangne, Karbi a-vote pen le kehai kali pute komat a-vote pen lo kehai alangli? Bangladeshi pen kevang ami aso a-vote pen tong kehai ma pute Bihar pen kevang akeche aso atum a-vote pen tong kehai ma? La-an aning kachethelo alangli. Bang aso kingsang aso atum ha. La-an alam kaningje longpo. Alangli Arleng kethe manset manpeng kedo abangphu jongsi lapuson alam kaningje pulote kopulo lake. Nanglitum rat atum le dak chinidaklo. Lapen ke ilitum Karbi akhei atum aphan nanglangrop khangjang, lapen ke nangkipusit khangjang lo don marli atum lake. Ticket alam chot, mate election alam kejot kalilo lake. Ilitum ladaksi alangli angthek chepaklangdaklo, Karbi arat atum aphan ke inghon pon thekthe, lapen ke nanglangrop puke. Daksi chepaklangdaklo. Nangli mathaji mene, Karbi arat atum, ne ningje aling, ne pu aling, lapen ke ne ther hap pen pusitame, ne ajat tame than unji pu. Lule nonke, lule nonke, Karbi arat atum ta. Nangli ingnut inglong aso, jongsi lapuson alam kaningje pute bang. Ha, angtang pen kevang, atik, angtang pen kevang akeche kebe aso atum ke, nangkaningjedunji a-power dopiklo. Nangli mathadamtha. Nangliphan anadin pen Karbi arat atum mate inglong aso arat atum ning nangkachethe. Kopilo lake kedolang ale. Ning chethenak asonsi dolo bo. Lapen ke nanglitum mei meeting along pubom, so-arlo aphan man pipon nangji, so-arlo aphan pu. Bonsitame nangli masi lake isi ticket ajoine pen, political kapathu ajoine pen, so-arlo aphan kangchek kether kehap. Nangli chetherak re. So-arlo aphan manpeng pinangji pu kaike ta hangpon kong. Kopilo lake, nonke. Kether kehap pen tong nangli election kethurunji pu ma? Karbi arat atum. Nanglitum munthi amo, non ning duk meme. Ning oi meme khangjang ilitum Karbi atum hala anang kelangrop ke. Lapen neli kipudamji ke lahelo. Karbi Anglong arat mate Karbi akhei aphansi nangkipulo. Alangli chepaklangdak khangjanglo ke. Ladak ke, ko-ansi Karbi akhei aphan kanghonpon, mate kanghonponpe daksi theklongdaklo. Alangli alam kaningje a-point si daksi theklongdakdak khangjanglo. Don marli atum. Neli kipudamji abang ke. Lasi don marli atum, kadokave ta theklonglo. Ning duk meme, ning oi meme khangjang. Lapen ke hali hina thuke ilitum CM sir. Alangli kopi koson pen dongne, kopi aning amathalone, alangli kachopabi asonsi manlo. Mate kachopabilone, mate alangli aning kemelone, labang ke chiniponpedetlo. Tame kisuman abangphu atum ke alangliphan aning mepik. Tame alangli aning arlo kamatha kopine labang chini-un-edetlo. Election nangkele, mate election nangtebokbom aphan tong lapuson akam keklemlo ma, mate alangli ahokpet aning thir-et pen tong keklem ma. Lason si klemver pulote neli ke chorokpiklo alangliphan ta ning aklong pen. Kevangji arni pusitame alangli rat aso atum aphan laso ateng si chingkipon nangji, chethanpon nangji. Ako chethanponpo pusi ning thelo. Ateng si dolo, Karbi arat atum aphan inghonponji ma inghonponpe ta. Lasi jilang arni ta nangli laso ateng si chingkiponbom, chethanponbom nangji. Laso ateng lo pute rat atum ta nangliphan ning nangchingsam tu lapen ning nangchethepo, lapen ke nangli kanghon ta melongpon. Karbi Anglong arat ahirjume nangli alongsi dopo.